Kok masih ada ya yang baru batuk pilek sehari dan bahkan baru kemarin sore langsung buru-buru cari antibiotik? Padahal flu dan batuk biasa itu disebabkan oleh virus dan antibiotik itu cuma bekerja buat bakteri aja. Yang ada malah bikin tubuh kita jadi resisten sama antibiotik. Kalau kamu flu atau batuk biasa, cukup istirahat dan bila perlu kamu bisa pakai obat yang mengandung paracetamol untuk ngurangin demam, dextromethorphan untuk batuk kering, dan phenylephrine untuk hidung tersumbat. Jadi nggak semua penyakit harus pakai antibiotik, dan kalau masih ragu bisa konsultasi dengan apoteker.